espero que non fora moito longo, porque sabemos que hai despois por aí alguna degustación, non? Eu sepa, pois subimos, este é o contrato. Vamos a Historia de Monteverdi, vamos a facer o Bel Pastor, Frescobaldi era antes, agora Monteverdi. Bel Pastor é unha peza que fala tamén do amor, desta vez si ben sucedido, é dicir que finalmente encontrase estas paixóns, encontranse, e é de dos pastores que van entre riñas e apegos, chegando á conclusión de que sí, que é mellor estar xuntos. Entonces, antes desto, queríamos facer un poema tamén de Rosalía, que se chama Cantan os galos por día, e fixemos unha versión moi nosa, na que entre Tiago e máis eu faremos un pequeno diálogo, a ver se vos gusta. Cantan os galos pro día, érguete meu ben e vaite. Como me dir, queridinha, como me dir de deixar-te? Desde teus olhinhos negros, como duas relumbrantes, astras nossas mãos unidas, as báguas ardentes caem. Como me dir se te quero, como me dir e deixar-te, se ca língua me desbotas e co coração me atraes, no corruncho do teu leito, carinhosa me abrigates, com teu manso calorinho, os frios pés me quentastes, e daqui juntos miramos, por antro ver derramaste, caliba correndo a lua, por embriba dos pinares. Como queres que te deixe? Como que de ti me aparte? Se mais camela eres dulce, e mais cas flores suave. Meiguinho, meiguinho, meigo, meigo que me enamoraste, vaite donde a mí, meiguinho, antes que o sol se levante. Ainda dorme, queridinha, entre as ondinhas do mar. Dorme, porque me carinhas, e por calante me chamas, que solo anda a ti, menina, todo contento folgar. Xa cantan os paxariños. Deixa que cantem, Marica, Marica, deixem que cantem. Se te sintes que me vaia, eu relouco por quedar-me. Comigo, meu queridinho, em cada noite passaches. Mas entanto te dormias, contentei-me com mirar-te. Casi sorrindo entre sonhos, cuidava que eres um ángel, e não com tanta pureza, o pé de um ángel de lázaro. Así te quero, meu ben, como un santo dos altares, mais fuxo, co sol dourado por riba dos montes saio. Irei, mas dá-me um biquinho, antes que de ti me aparte, que esses ladinhos de roça ainda não sei como sabem. Con mil amores chorera, mas teño que confesarme. É moita vergonza fora ter un pecado tan grande. Pois confessa-te, Marica, que cando casar nos casem, no chan de valer menina, nem confessores nem frades. Adeus, carinha de roça. Raparigo, Dios te guarde.